Kho siab kawg li os ib tsoom kwv tij Hmoob, kho siab kho ntsws ua luaj li no nawb. Ntsia rov rau sab tim no ces yuav mus rov rau roob kub twm lawm nawb. Qhov no mus rau sab no ces yuav yog mus rau sab os Xav Vas Nas Khej lawm os. Rov no rau puag tim no ces mus rau Xeev Khuam lawm nawb. Ntsia kiag hla rau tsob ntoo no mus rau puag sab tim no ces yuav yog mus rau sab kev sab tid lawm ntag. Ntsia kiag no rau saum no ces tsob ntoo no muaj kiag ib tug paj qe nyob kiag rau saum saud lawm xwb no na. Tsis tshuav dab tsi li os. No ces kuv thaj liaj na. Yog hais tias leej twg xav tuaj yuav no ces kuv tseem muag na cov liaj no. Kuj tsis yog es tag nrho rau qhov no puag tim ub no kuj tsis yog tias yog kuv cov liaj tag nrho tab sis mas qhov no txog rau nrab ntau zeb liaj ntawm no nej pom no rau txij nkaus puag tim ob tsob ntoo tid, ob tsob ntoo tid ntxhov tim no tim ntej tim no los ces ob tsob ntoo tom ntej thiab ces yog kuv cov liaj na, kuv yuav muag na. Es ntsuas muag pes npev, kuj tsis paub tias yuav muag kim muag pheej yig tab sis mas nyob ntawm tus tuaj yuav tau li cas ces kuv muag li ntawd na. Seb tuaj sib tham haum tau li cas ces kuv muag li ntawd seb yuav ntau los yuav tsawg thiab no kwv tij Hmoob na. Txij nkaus hnub no kuv tus tub ob leeg tuaj saib liaj na. Nyob es txij nkaus nram tsob ntoo nram no, txij nkaus tsob ntoo loj zog tab sis tsob loj thiab tsob me zog nram ntej no, txij nkaus nram no los no puag tim tsob ntoo siab siab tim no, los dhau plaws tim ob tsob me me hauv qab ntawd tim ntej los rau no na. Muaj pab mam li, ntshe twb yuav ntau 3 hais taj 4 hais taj pob, tsis tau ntsuas ne tab mas ntau kawg na. Saib no me me tab sis mas dav dav puag tim ub lawm. Leej twg xav yuav liaj ces tuaj yuav na. Ntu no tshuav tau luag thiab ces muab liaj muag me ntsis teb tso, mus nyob pem toj siab peb hnub tso mam li rov qab tuaj. Leej twg yuav ces yuav saib no na, kuv yuav pais nyob pem Xais Nyab, nyob Xais Nyab na, mus khiav mus nyob Xais Nyab ob peb hnub thiab los npaj ob peb hnub mam rov qab tuaj Vias Cas na. Thaj liaj no nyob Vias Cas na. Leej twg yuav ces yuav saib no thiab tsam kuv ho tsis khoom ces kuv ho mus pem ces ho tsis tau khoom thiab. Thaj no nej tau saib na, yog leej twg pom ces yog nyiam ces yuav na. Thaj liaj no yog thaj liaj laib dej zoo thiab liaj zoo thiab muaj ntau yam zoo na. Li ntawd na, yog tias nej tau hnov qhov clip video no ces pab kom like, kom share, kom subscribe es kuv yuav muag thaj liaj na.